Pano ndipo Nyasa VoiceBox nkhani pano nthawi zambiri zimakhala nkhani za ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye tikupita ndithu ku chisankho sitikagapepo ndithu nkhani za ndale opanda kukhudzapo imfa ya Dr. Saulos Chilima omwe anatisiya pa 10 June 2024. Anthu ambiri ankati akaona Chilima amaona ndithu timati chiyembekezo kapena kuti hope kuti mwina atakhala Chilima dziko lino dziko lino la Malawi ndi kusintha kupita patsogolo. Koma zachisoni pa 10 June 2024 Chilima anatisiya pa ngozi ya dzidzidzi ya ndege. Ndi mafunso ndi ochuluka Amalawi ambiri amakhala kufunsa kuti chinachitika ndi chani kuti ndege igwe ku Chikangawa kupezeka kuti Vice President anamwalira. Ma commission of inquiry anakhazikitsidwa, kafukufuku ina ali nkati ndi BFU ku Germany kuti timvetsetse kuti chinachitika ndi chani pa ngozi imene. Komabe Amalawi ena amakhala okayikira kuti yayi achakweratu ndi chipani chawo cha MCP akudziwapo kanthu. Mmodzi mwa anthu amenewa ndi Samuel Lwara. Samuel Lwara amanena mosabisa kuti iwo ndithu amakhulupirira kuti ndege ya Chilima inachita kugwetsedwa mwachiwembu. Ndi iwowa akuti pano akhazikitsa kafukufuku wawo kuti amvetsetse kapena kuti adziwe kuti chinachitika ku Chikangawa ndi chani. Ndete ndikhale modzi kuti atifotokozere kuti kafukufuku ameneyu akuyenda bwanji pano pa Nyasa VoiceBox. Ndipo akamaliza chonde musayiwala Malawi kuyika maganizo anu in the comment section below kuti kodi inuyo zimene akunena Samuel Lwara zikugwirani mtima kapena angoletsapo nthawi titione zina. Tiye ndikhale modzi pano pa Nyasa VoiceBox. Yes, comrades, good morning, and how are you? Once again, ndingokamba apo tiwiri titatu. Chwa ndikuona ngati Malawi pena pake simachidwa kuyiwala zinthu. I think that's why timayephera kuyendesa boma. Kumalawi kunoko timayephera kuyendesa bwino boma kapena kuzuzula bwino boma chifukwa we are not serious people. We easily forget zomwe zinzazikuzikulu zomwe zimatichitika pakati pa ifeyo ndikumaphwanya mitima yathu ndikumakhala anthu osasangalala mpaka ziko kusauka. Comrades, Malawians sikale kwenikweni imene ndege ya Vice President Saulos Chilima inachita ngozi iye ndikumalira ndi anthu ena 8 may they so keep in rest in peace. Koma ndikuona ngati nkhani yokugwa kwa ndege inalowa too political panalowa ndale kwambiri. Chilichonse chimapangika chimaoneka ngati cha ndale ani chilungamo chake cha ndege mpaka lero sichikuoneka chikuti panalowa kwambiri ndale. Ndiye comrades, Malawians, just because tikuona ngati tikuthamangira kuma elections ambiri, I understand ambiri you are concentrating very much focusing pa my elections za 2025. Mwaiwala zagwa kwa ndege ya Vice President. Mwaiwala Malawi, mwaiwala. And amene ali boma MCP na also akuzengereza chifukwa kuti aufuna vote pa 2025. Comrades, Malawians, ineyo ngati Samuel Lwara being a campaigner wa SKC mukuziwa kali nimampangira campaign muluja adakali wa moyo. Ndinazayitengera investigation manager patali kwambiri. As I'm talking to you, Malawians, ndege jakufufuzidwa paine ndekha naneso ndimenda endera masamu anga ndege japanopa yamba kufufuzidwa. Whether you like it or not, Malawians, ndege ija inagwa kunthungwa ya Ameja panopa is under investigation, serious investigations. Osati zoseweranso jamapanga zijai panopa tufuna tiziwe what happened to that plane. As I'm talking now, it's almost a week and a half tikufufuza ndege jamene naendera. Ndiye ngati pali ena amene azinena kuti ayi ndege ja president anafufuza kale, ayi ndege ya kunthungwa sinafufuzidwe boma la Malawi. Achakwera sana pangepo commission of inquiry yomwe tinganene kuti ngaidalire kuti ndege ja inagwa bwanji. So as I'm talking to you, comrades, Malawians, ndege ja panopa tayamba kuifufuza. Not kuti ineni ukuzani. We have started investigating what happened to that plane. Sitingakhale zisiro Malawi kuti munthu azifa chonchi jai. Muziko momuno panthungwa pomwe pa Nkhata Bay kulephera kufufuza ndege jamene inaendera. Anthu amene amayendesa ndege sindi basi ya ujenetu ya matuwa zomwe makwera anthu ambiri. Ndege yokwera anthu 9 people kwera ndege ndikufa. Ndege ya nkhondo kulephera kupeza chimene chinapangisa ndege chakuti igwe. Are we serious? No one getting arrested? No one being fired? No one resigning? Basi zingopita choncho anthu akufa mosadziwika bwinobwino mopanda dongosolo ngati gali moto imene yakhala panda COF amayimanga traffic. Gali moto imene akamayendesa gamoto munthu alibe license amamanga a traffic. What more ndege chouluka mwamba? Ndege zingati Malawi muno? We have got only very few planes. Ndege zapang'ono kwambiri. Koma ndege imoziyo yagwa basi osalongosoka bwinobwino ya. What happened? So we are trying to investigate. Ineyo, I'm part of that investigation.
ndifufuza nawo kaena muna kuti Lwara iwe si ndiwe boma sungafuze ndege ja inapha mbale watu Malawi yemwe timamukonda tonsefa Malawi tinampasa vote iye uja ndi Chakwera tinapasa votes ngati president ndi vice tinamkonda atu SKC so leloni ena kumanena kumanyala Nyaza maka anzatali boma kukhala boma it does not mean that you are on top of things mundu wakhala minister boma suti kapena ungakhala on top of things mundu wakhala president suti kapena ungakhala on top of things anthu ayena amene amavota ali ndi nzeru kuposa sumina anthu amene timayika pa mpando. That's what you have to know, Malawians, comrades. So ndege ija tikalapanga campaign chonde inde you can use it as a campaign too koma 10 pese cheni chinagwesa ndege ya SKC ndi chani. That's what you have to find out. And izizi tena kufufuza sikuti boma likamana uti yayi tafufuza ndege ija tinapanga commission of inquiry yongoweka azibusa sazi wachili chonse kungoweka mafumu majaji maloya and those people are not professionals. The investigations that now are taking place, they are technical investigations. And everything is set. Chili choice is set. Mina by before my elections, more na chimeshina stika report meta tu se ndege fail. China gwesa ndege ndi chani. Tikufufuza. Nanga Saulos Chilima anali ni Malawi. Abelaka Saulos Chilima, they're still in dilemma. They don't know what happened to that plane and they want to find out what exactly happened. This is the time. Tikufufuza basi. I remember pamzuzu rale ya UTM linani nakuti chilungamo cha ndege chizapezeka. As I'm telling you, comrades, Malawians, we are now in the course of investigating what exactly happened to that plane. And kumenuda Chakwera ngatani ma professionals na also ayambe kufufuza ndege ja. Let's see the results and let's compare the results. China pangisa ndege ja uti igwe ndi chani. Inezi kunduwa kwambiri. And I'm very uncomfortable. Ndikama werenga mina maripoti ena kapena ntena kama za ndege ja kumanyala Nyaza. And I'm so angry, I'm so bitter with Chakwera. Chakwera president uyu inende akunipyesa ntima kwambiri. I'm really bitter about Chakwera. I didn't know that Chakwera can take us like this, treat us like this. Our leader, our hidden hopes, kumwela pangozi ndege, later on kumango nyana Nyaza report ya upanda patch. Maka the composition of the commissioners anasankidwa nda Chakwera. Just imagine, Malawians. And anasankidwa fufuza at commission of inquiry. Can we rely lile pa Germans? Investigation of Germans inango tipasa guideline. What happened? Kungo tipasa mendege ina indira. Sana nene what was really there? What happened to that plane kuti higwe? Sana tuzi ma Germans. And our ma commissioners na wawa. Commission of inquiry yake mene na leave. The composition is nothing. No experts. Ozo zandege. So comrades, Malawians, taiyamba. I'm part and parcel of that investigation. I'm doing my own investigations with the people. I mean, I couldn't tell you. Foreigners, they're helping me to find out exactly what happened to that plane. China chikanjani kundege. Ndege ndi atutu. Ndewina ka ukwiye, ka usakwiye, ife tu ndege ija, tikufufuza. Tiona china pangisa. Kuti ndege ija inagwa. Kwa mimi naonekera, mimi nataka naonekera. Why were the corpses? Matupe now and kunja. What happened exactly? What was there in the plane? And we are investigating that. Ndege ndi Malawi. There are many mukufuna. You can also give your say. The investigation is open to each and every Malawi now. I'm doing this investigation as a friend to the former vice president, as well as somehow connected to the Chiwambo families. Ndabalanga to anthu watu. Madam Chilima. This is my relationship when I go to the Chiwambos. So my investigations are under Gajamala campaign. Please, yes, you can use it. What happened to that plane? And when I kukandi chidwi kuone sesa chana and chufua chana president even a minister of defense sana pito kona pamono pa Japan gwandeke. Why didn't they go there? Chufua chana the whole president zona kumana kunogo chichi kama chitika ukangoti kwalira mfuti pa antama tamangirako ndege mene na gwamuchi antama tamangirako koma president adbansa na pito kumene kuti even the army general didn't go and visit the press. Why? So we are TSS depends minutes unless in the pedwe na neso to pandege ino. Koma my investigation and girl ayambika, we are going to do that. Amana mene makonda Lwara ndamene mkrosa ziko watu pass chilungamo chikumatawa. If we don't push government to do what we want,
In Malawi, what we want this time, inde tufuna president wanyuwani, tampeza kanida soka bambi. Koma, china grace, china pesa vice president watu, ndichani. Tena uchipeza chimene chocho. Ngazuna lindale ndeti oneso, what steps should we take? So, comrades, Malawians, zimakazi opseza ntima kwa mbili. Tikamapanga choncho, ena kumaganza soma njira ina. Kumalawi kunoko kulibe muntu wanzeru panopa nene zone. Amena ni boma wa MCP, palibe wanzeru. Kwamba president, mpaka garden boy. Kulibe wanzeru kwa MCP. Kulibe detu wanzeru. Kulibe anthu wanzeru kuchipani cha MCP ndi boma latuli. Panopa. Mukamate MCP, mungoza kuti ni mbuli zokha. MCP vanhu voyipa vankhaza. MCP vakuba. The MCP imendi kuzapa nopa. So comrades, for the sake of being a Malawian, apart from politics or away from politics, tend to one china chitika ndege choti igwe. Ndikupanga ndikunyenyeka ngati kuti ndegeja yachoka mwamba kwambiri. Pamene ndegeja imaenda matara jata tuluka kale. It was showing that it was going to land. I don't know pale pabwera chifukwa chitotembe kufufuza. Ndegeja meta fufuzira. Our preliminary investigations tells us that ndegeja kujaima zungulija inaleta tusakale matara kufuna kutera. But what made that plane kuti tuse matara jauti ikatere? Shapa mene inagwa ndegeja mkati muone ndikavale kamene kacha imafuna tere pavale pacha, meaning that speed ya ndege inali yochepa. Speed ya ndege inali yochepa sinali yaikulu yayi, and the impact si ikananyenya matupi aja mene anachita pompaja. So no, we are trying to find out. I'm just giving the preliminary investigation mene itaita imenya enough. Ndegeja imatusa matayara kose kuja imazungulira kuja imafuna kutera. It wanted to land, meaning that mndegemo muna china chake chimapangika. People either were fighting or something strange was there, and hamaona kuti sitikafika kumuzuzu chinthu chitionongekera chitiphulikira. So we want to find out china chitika ndi chani kuti ndegeja ikatuse matayara muchikangawa mucha kwachiri kuti mene munaona pamapo a German ajamene anapera GPS yawo chinapangisa nchani ndegeja kuti ituse matayara. China chitika nchani? What was happening in the plane? Kota tale mndege amayankhulana inde chinthu chikama chitika cha Ngozi cha mwamba imene chinaendera mucha anthu amayankhulana. What was the conversation? Boma silinatuuza. Mafoni guys, mafoni munali chani? Boma silinatuuza. Now what I want to say here, we want to find out kodi chifukwa chani ndegeja inathawa palada from Lilongwe kuzafika mkasungu mkungodusa agenda basi ndegeja thawa palada. What happened for the first time? Ndegeja mene pita kupeleka Malawi Kasambara, it was okay. Sina tawe parada. Kwa mwana muna vice president inatawa parada. Kodi rada imaendea petrol kapena imaendea mafuta ndege. So we want to find out. And why matawa zatu sana gwire bwino chilo to allocate that one. Timango kamba zija za chimizi jota ndege yagwa ndi radius yokwa na 10 kilometers gacha za chimizi. We don't want that. Now we want to establish exactly chifukwa chani ndege ja inatawa parada ita nyamala vice president. So ndege nyamala vice president hivi kulu kwa America imakara strictly observed and assessed. Ama isatira kwina kwose upita. Koma what happened to that plane strange. Ndege ja imagwa inaleta tusa matayara. Komanso chifukwa chani aboma anabisa sana fune munthu anamba ma investigations ata chosapo chindege chonongeka chichi. They removed that one before the commission of inquiry was set by the president. Chifukwa chani nimasa commission of inquiry ikachindegeja akanachisa pompaja mpaka ma investigations onse ate pandege baja agata amanata kutira chosalipo chimene chipite kumalo wachi koma nacho sachitija msanga before commission of inquiry was set by Chakwera. What happened? What calculations were made, or what type of calculations were made kuti before investigation mwachosapo kale gamoto chindege chokugwacho mwachosapo chinapangika nchani? So comrades, Malawians, when you are campaigning, when you want to remove Chakwera Mboma, these are some of the things, the reasons why Chakwera must be booted out of government. Ngapanga peseke for prep pandege paja, him is involved. Kaboma nacha ila MCP ka involved. Please, maboma obelao, let's punish these people on apanga zimene zicha. What's my punish for jandali ya? That's quite unfair. So comrades, Malawians, this is what I can tell you. My investigation nafeta ayambapo atu. Suti kapena uti wina alu mbilanso. Ni my investigations ati sawawa. Koma ngati information mimi titapeze kuza nindegeja iliyoona. We take it to the government. Kuti izizi prove to us what happened. China chitika ndi izizi, china chitika ndi ichi, china chitika ndi ichi. Inu aboma mukuti branch. Whether kuka 100 years. Koma chilungamo cha ndegeja paka chipezeke.
koma amene anagwirako ngati panali mistake inati for play ndikuti pamene ponso asakwera watu being a president, 6th president wa dziko azayankha mulandu wokupha. That's what I have to say. So comrades, tikhale pa 20 pemphere my investigations ayambika tiona paka ndege yatitani tipewe chilungamo chake chinachitika ndi chani. Koma ndege ija imafuna kutera. Chifukwa chani imafuna kutera pamene paja? Chifukwa chani imafuna kutera pa nthunga paja? Ndipo mkati muone impact pamene paja panagwa ndege paja sitikatera panali impact yayikulu kuti paka ndege ingaphulike chonchijayi mpaka mitembo ya anthu ena kutipezeka kunja kwa ndege. It can't happen. Komanso chifukwa chani ena afe amene tinajambula zithunzi pamene paja anatenda mafoni ndikuchosa mapicture amene tinajambula? Why? Akuzola ndege yonse ikagwa pamakhala ma investigations. Ena afe timatenga mapicture ya ndege pamene paja timafuna ma investigations tizapereke nafe amene tinaonera mitembo imene maonekera. Pali pamene anajambula mitembo ija ndege ija kuti anajambula mitembo ili panja. Ayi. Anathawa bwanji aboma kujambula ndege ija kuti aionese kwa anthu amene nanyenyekera. No one knows. Ndege ija inanyenga bwanji. Zachinsinsi. Chifukwa chani kugwa kwa ndege ija panali chinsinsi. Not open to Malawians to see exactly kuti ndege imene ikagwa imapinika bwanji. Ku Zambia kwa Chikangozi ya Nyamata uya kuti King Daddy kaya. Ngozi ya Galmont akucha kuijambula ya polisi. For some time akuijambula what happened mene gamuti imene ke after Ngozi. Koma ndege ija itagwa. Palibe munthu amene analoledi akajambula chithunzi paipa chamene ndege ija imaonekera. Meaning that there's a foreplay. So as many as the present team, and now we're trying to investigate exactly what happened to that. And why is government still keeping the secret about what happened to that plane? And not even firing anybody, and nobody has resigned because of it. Of course, Harem Kandé has been left out as means of defense. But want to find out. Kunde get to Malawi. And panopa tibe ndege. Aliyesa kopa kwela ndege panopa. Aliyesa panopa kopa kwela ndege kubwela kumpota. Akola ngatagwa mthungwa. So what I'm trying to say, comrades, the investigations now are imminent. Now we're in the course of tufuna tupezi china panga kundege igwe mchikangawa mthungwa Nkhata Bay. Thank you, comrade. Good morning.